Zakaria a laibu bung 1. Toupan a mite kik nawn dingin a sam. Darius a kum nihna a kha giatna in Iddo tapa Berekia tapa Zakaria zawlnei kiangah Toupa thu a hong tung a, na pipute uh tungah Toupa nakpitakin a lungkim kei hi, chi in. Huaiziakin nang a kiang uah, huchibangin sepaihte Toupan a chi, ka kiangah hong kik un, sepaihte Toupan a chi, huan na kiang uah ka hong kik ding, sepaihte Toupan a chi, chi in. Hichibangin sepaihte Toupan a chi, tuin na omdan gilou ua kipan leh na thilhih giloute ua kipan hong kik un, chi a zawlnei masaten a genna uh na pipute uh bangin om kei un. Himahleh amau hon za kei ua, hon ngaikhe sam kei uh, sepaihte Toupan a chi. Na pipute uh tua koi a omta ahi ua, huan a zawlneite uh tangtawnin a hing uhia? Himahleh ka thute leh ka dan thusehte, ka sikha zawlneite thupiak a ka piakte, huaite na pipute uh delh phata uh ahi kei maw? Huan a kihei ua, sepaihte Toupan i tung ua hih dia a ngaihtuah bangin i omdan bang zelin leh i thilhihte bang zel a i tung ua hih ahi ta ve, a chi uhi. Zakaria in sakolte muhna. Darius a kum nihna, Sebat kha a kha 11, a ni 24 niin, Iddo tapa Berekia tapa Zakaria zawlnei a kiangah Toupa thu a hong tung a, zanin mengmuhna in mi khat a sakol san tunga tuang munliap a om muisingte laka ding ka mu a, a nunglamah sakolte a om ua, a san puang leh a ngou ahi uhi, a chi. Huchiin, Aw ka Toupa, hiaite bang ahi ua? ka chi a. Huan kei hon houpih angel in ka kiangah, Hiaite bang ahi ua ka hon ensak ding? a chi hi. Huai muising laka dingpan a dawng a, Hiaite leitunga kivial leh a vak dia Toupan a sawlte ahi uh, a chi hi. Huchiin huai muising laka ding Toupa angel a dawng ua, Leitungah kivial leh in ka vak ta ua, ngaiin, leitung tengteng a tu kinken a, a khawl dide hi, a chi uhi. Huan Toupa angel in a dawng a, Aw sepaihte Toupa, hiai kum 70 na heh khum Jerusalem tung a leh Juda khopite tungah bangtan zahngaihna neilou ding na hia? a chi uhi, a chi hi. Huchiin Toupan thu hoihte, thu lungmuanhuaite a kei a hon houpih angel a dawng hi. Huchiin kei hon houpih angel in ka kiangah, Hichibangin sepaihte Toupan a chi, thikthu setakin Jerusalem leh Zion ka deih thoh ahi, chiin nang kikou in, chiin. Huan bangmah awlmoh lou namte tungah ka lungkim kei ding a, neukha lel a ka lung hihlouh laiin siatna a thupi sak semsem uhi. Huaiziakin hichibangin Toupan a chi, Zahngaihnate toh Jerusalem ah ka kik nawn ta a, a sunga inlam ahi ding, chiin. Hichibangin sepaihte Toupan a chi, Hauhsakna ziakin ka khopite a kiphal ding a, Toupan Zion a lungmuanin Jerusalem a tel lai ding hi, chiin kikou behlap laiin, a chiin. Kite leh siksek mi muhna. Huan ka dak a, ngaiin, ki li ka mu hi. Kei hon houpih angel kiangah, Hiaite bang hi ding ahia? ka chi a. Aman, Hiaite Juda, Israel leh Jerusalem hawlzak mite ahi uh, chiin a hon dawng hi. Huchiin Toupan siksek mi li a hon ensak hi. Huchiin ken, Bang hih dia hiaite hong uh ahia, ahi ua? ka chi hi. Aman thu a gen a, Kuamahin a lou a daksak louhna dia Juda delhzaksak hiai kite ahi uh. Himahleh hiaite delhzaksak dingin Juda gam tunga a ki uh sangsak namte dou ding leh a kite uh paikhe dinga hongpaite ahi uh, a chi hi.